Me oleme siin kraavi prohvet Eelia kiriku ees. See kirik on ehitatud 1895. aastal ja rahvasus räägiti, et väga kiiresti valminud kirik, sest keiser Katariina oli annud selleks raha. Aga see kogudus oli juba ennem, see kogudus asus Uue-Antsla lähedal Kassi mõisast, kus ta kolis 1860. aastatel siia kraavile. Nii et kiriku ehitamiseni jõuti paarkend aastat hiljem. See kraavi õigeusu kirik teenis nagu kuskil 1977. aastateni, siis nagu kogudus läks laiali, need koguduse varad anti laiali ja viidi teise õigeusu kirikusse, siis ta seisis teatud aastat kuni 1994. aastani, kui Urvaste kogudus seda kirikud endale küsis ja kohaliku valla volikogu otsusega siis anti ta siis Urvaste kogudusele. See kirik oli, katus oli kohe, ütleme, sisse vajumise äärel. Urvaste kogudus on pannud siia peale selle katuse pleki ja selleks annetas raha Võru praoskonna sõprus praoskond Paat Seegeberg ja tollane praost, kes annetasid selle raha, et sellele kirikule katus saada. Ja samuti kui me saaksime sisse vaadata, siis sees on altar, mis toodi, on Saarema Dolomiidist, on Saaremalt toodud ning selle kirikus on ka altar hauast üles tõusnud Kristus võidulipuga, see on Kavilda kirikust. Kuni aastani 2011 oli ta siis Urvaste koguduse abikirik, peale seda andsime me üle selle tagasi õigeusu kirikule. Aga vahepeal juhtus veel selline sündmus, et kui ajalehes kirjutati, et 1995. aastal ajalehes Eesti kirik, et kraavi kirik taas pühitseti, siis luges seda tollane Tartu Ülikooli rektor Peeter Tulviste ja ta teadis, et tema kabinetis laes on kraavi kiriku kroonlühter, mis oli vahepeal Leningradis restaureeritud ja tema otsustas selle kroonlühtri sellele kirikule tagasi anda. Nõnda oli see üleandmine siin ja nõnda on sellel kraavi kirikul ka seos Tartu Ülikooliga. Tahan veel öelda seda, et selles kui me kiriku katust ja torni taastati, ja siis oli siin üks vana õigeusu kiriku kellamees, tema eesnimi oli Harri, kes oli hoidnud aastast 1977, kui neid varasid ära viid ühte väikset kiriku torni kella. Ja tema siis tõi selle kella siia tagasi, me panime torni, aga selle remondi käigus kahjuks keegi varastas selle kella ära. Et see oli selline väike intsident ka selle kiriku remondi ja taastamise hetkel. Kuna olid tellingud, olid redelid üleval, siis varas sai redelit mööda katusele minna sealt kaudu torni ja see kell on tänaseni teadmata kadunud.